Muy buenas noches, bienvenidas y bienvenidos en esta noche. Ya estamos en cada uno de sus hogares en este espacio de Rimanakuy y como todas las noches venimos con nuestros invitados. En esta noche se encuentra ya en nuestros estudios el pastor Pedro Valdés. Muy buenas noches a todos los televidentes, especialmente a la hermana Carmita. Muchas gracias por esta apertura que por primera vez tengo esta oportunidad de visitar al canal Purúa 38 y también, como no, a mi hermano César, que es nuestro compañero de la Daquilema y hemos sido muchos años amigos y hermanos. Y así que por esa oportunidad vengo a visitar este canal, muy amable. Muy bien, de esta manera vamos a dar inicio ya con nuestro hermano pastor Pedro Valdés de la iglesia Achikpacha Cacha. Pastor, coméntenos qué es lo que vamos a tener este fin de semana, un evento importantísimo. Sí, mi hermana Carmita, muy agradecido y voy a tratar de... Bueno, el motivo de nuestra presencia en esta noche es para invitar y para hacer conocer a cada uno de nuestros hermanos y amigos, familiares, quienes por la migración están en diferentes provincias, especialmente están en Quito, están en provincia de Sucumbíos, Lago Agrio, y también está en Cantón Joya de los Hachas, igual también en Guayaquil, y bueno, fuera del... Por Cañar también están nuestros hermanos, en Cuenca, asimismo nuestros hermanos están fuera del país también, está en Venezuela, mis familias, mis sobrinos, y bueno, igual también está en España, familia Janeta, familia Valdés, y también está en Nueva York, Estados Unidos. Está mi cuñado en ese lugar y también mi sobrina, nuestros hermanos familiares de nuestra comunidad de Amulaca Salón. Así que por tal razón nosotros cumplimos este domingo 21 de agosto, vamos a cumplir 45 años de la llegada del Evangelio a nuestra comunidad, en donde tengo la oportunidad de yo, mi persona, acepté a Cristo en la ciudad de Quito, me bauticé, luego tuve que venir a tratar de compartir la palabra del Señor en mi comunidad. Entonces, ha pasado los 45 años rapidito y bueno, pues eso es nuestro motivo que vamos a agradecer a Dios el día domingo 21. Antes de ir a esta programación importantísima, pastor, vale recordar, no sé si usted se recuerda en qué año recibió a Cristo usted en Quito. Y también durante estos 45 años han ocurrido muchas cosas. Usted en ese tiempo haya sido muy joven para venir a predicar la palabra del Señor junto con su familia. ¿Podría recordar algunas anécdotas, qué es lo que ha ocurrido, cómo lo recibieron las personas en su comunidad cuando usted llegó con las buenas nuevas? Gracias, hermana Carmita. Y bueno, verá, yo en 1970 falleció mi papá. Yo me quedé guambrito de 10 años. Tuve que viajar para Quito y ya pues vivir allá. Estuve unos 5 años viviendo ahí y gracias a Dios, un hermanito de Cantón Colta, de comunidad Majipamba, hermano Manuel Yaksha. Él vivía juntos con nosotros en un cuartito arrendado así, entre varias personas. Entonces ahí me compartió la palabra del Señor en 1975. Yo acepté al Señor en la iglesia Jesús Ayemichi, que es la primera iglesia en Quito. Entonces, gracias a Dios, yo me preparé ahí, los hermanitos me ayudaron, estaban unos hermanos misioneros en Quito, el hermano misionero Eduardo, él me bautizó. Entonces, luego de haber bautizado, yo regresé a mi comunidad en 1977. Entonces, empecé haciendo una primera campañita con un hermano mío, que organizó, quien lastimosamente, bueno, por un lado y por otro lado, bendición del Señor, porque él ya está en la presencia del Señor, que el año pasado, durante la pandemia, pues falleció mi hermano mayor, José Valdés Tazambay. Muy bien, nuestro hermano pastor ya durante 45 años ha venido predicando la palabra del Señor. No sé si usted se recuerda, pastor, quién fue o qué familia fue la primera que recibió la palabra del Señor en su comunidad. Sí, me recuerdo clarito porque hicimos una primera campaña al ladito de la casa de mi hermano mayor y ahí pues son 23 personitas que en esa campaña aceptaron al Señor. Quien visitaron de la parroquia de Santiago de Quito, la familia Asitimbay, hermano Luis Asitimbay, vinieron hermano pastor Antonio Paguay, igual también de Yanacocha vinieron hermano pastor, el que está en la presencia del Señor, Manuel Fernández. Yo soy un discípulo de él también, porque un tiempo, unos años viví en Guayaquil también. Entonces, ellos vinieron a realizar esa campaña. Ahí aceptaron 23 personitas por primera vez en esa campaña. Y desde ahí sucesivamente empezamos a crecer. Muy bien, pero ha pasado 45 años, hermanos y hermanas. ¿En qué comunidad queda esta iglesia, esta congregación, pastor? Esto queda en la comunidad de Amulaca Saloma, que está dentro de Parroquia Cacha. Como Cacha tiene 23 comunidades, es una comunidad del más grande de Parroquia Cacha, porque tiene 250 jefes de familia. Muy bien, nuestro pastor ha tenido esta oportunidad de predicar la palabra del Señor durante 45 años. Y ahora, pastor, después de 45 años, o van a cumplir 45 años, ¿cuántos miembros usted predica allá en su comunidad, en su congregación? Bueno, o sea, la migración ha sacado a nuestros hermanos. Se han viajado para Quito, para Guayaquil, para Ciudad del Aguagrio, en Joya de los Hachas, así hasta afuera del país también, en otros países han ido, y lo que han quedado es poco en la comunidad. Pero y de igual manera mi responsabilidad ha sido ir a ver a ellos. Hemos fundado otras iglesitas sucursales en la ciudad de Quito, en barrio Santa Isabel tenemos otra congregación así grande, migrantes. Y aquí en la matriz, vuelta igual, quedamos menos, poca familia. En esa manera seguimos trabajando, pero aún así hay personitas que todavía no conocen al Señor, a pesar de los 45 años que predicamos, hay personitas que hacen bastante duro y todavía están entregando así poco a poco a poco. Pastor, el ser líder, el estar en la cabeza de otras personas, el apoderarse de este ministerio, fácil, difícil, ¿cómo lo ha visto durante 45 años? Bueno, así humanamente sí, bastante duro, sí, bastante duro. Pero bueno, cuando a una persona Dios verdaderamente, uno si tiene ese llamado, yo en 1990 empecé con el ministerio pastorado. Después de evangelizar a muchas personitas, luego también fundar algunas iglesitas en Quito y también en Laguagrio, en Joya de los Hachas, bueno, también en Guayaquil. Bueno, no tenemos iglesia, pero hay algunos hermanos que congregan en Iglesia Manantial de Vida, en Pájaro Azul, en Fortín. Hay en varias iglesias que están congregando nuestros hermanos, están regados. Muy bien, así que nuestro pastor no solamente se ha quedado aquí en la parroquia de Cacha, más bien ha extendido también a otras ciudades, a otras provincias, y vale recordar 45 años de esta congregación. Ahora, pastor, hay muchos pastores que comparten la palabra del Señor, también han dicho que no solamente la persona que está al frente, en este caso usted como pastor, ha realizado o ha estado en cargos ministeriales dentro de la congregación, como lo ha llevado con su familia juntamente en este ministerio. Sí, gracias, hermana. Nosotros hemos organizado, bueno, yo también he trabajado, he comprendido que la palabra de Dios es integral. Entonces, no me he dedicado solo en parte espiritual, sino que también en la parte social. He trabajado en la comunidad, he llevado así algunos cargos y de esa manera tengo algunos discípulos que con ellos siempre trabajamos en una manera planificada. Tengo discípulos que me ayudan, están encargados allá en Quito, en Laguagro, en Sacha, en Guayaquil, en Cañar, así. Y yo vuelta tengo que estar siempre monitoreando, visitando a ellos. En esa manera ayudamos. Muy bien, pastor. Ahora ya llegando al núcleo familiar, su esposa, sus hijos, ¿cómo lo han ayudado, han apoyado en su ministerio? Yo a nivel de mi familia, yo en este momento les agradezco a mi esposita, luego, bueno, ella también estará participando, pero ante Dios, ante el canal Televidentes, yo le quiero agradecer a mi querida esposita. Con ellos nosotros nos celebramos el matrimonio en 1980. Entonces ya vamos viviendo 42 añitos. Y durante todo el ministerio pastorado, los 30 años, porque nosotros antes vivíamos en el oriente, éramos comerciantes, vivíamos ahí, unos 10 añitos vivimos ahí, y bueno, luego de los 10 años, en 1990, ya salimos acá a la comunidad porque nos proponieron el ministerio. Pusimos en la mano de Dios, oramos, ayunamos. Bueno, a la final dijimos, veamos si es que el Señor nos llama verdaderamente, pongamos en la mano de Dios. En ese entonces el Consejo Pastoral de Colta, los hermanos misioneros, el hermano misionero Enrique, Daniel, bueno, algunos otros hermanos pastores en ese tiempo, pastor Manuelito Coro, que es finado ya, igual también pastor el Manuel Bueno. Hay muchos hermanos pastores que unos han fallecido, otros, bueno, siguen viviendo todavía. Ellos apoyaron y enseguida, un 10 de enero de 1990, recibimos el ordenamiento. Entonces, gracias a Dios, mi esposita, como ya estuvimos casados 10 añitos, entonces desde ahí pues acá ya vamos para 32 años en el ministerio pastorado, entonces todito esos 32 años me ha apoyado mi esposita. Y luego también mis hijos, o sea, porque yo tengo 3 hijos, mi hijo mayor es Luis Alfonso, tengo mi segundo hijo que es Marcos David, tengo una hijita igual, es Sandra Elena Valdés Tazambay. Ellos han apoyado siempre, siempre hasta lo actual, porque ellos estudiaron, educaron y nosotros durante todo el ministerio tuvimos que invertir en la educación de ellos. Ellos supieron así aprovechar, entonces, gracias a Dios lograron terminar el estudio hasta la universidad, entonces hoy están trabajando, sirviendo al prójimo de esa manera. Eso es la familia de Dios, que siempre toda una familia contribuye en todos los ministerios y también en la parte social. Nuestro pastor está nuevísimo, nuevísimo teniente político de Cacha, ¿sí? Él ha venido sirviendo a la sociedad y también con la palabra del Señor en todos los lugares por donde que se ha ido. Y también estuvo en la cooperativa Daquilema como dirigente también. Pues nuestro pastor es bien reconocido en su parroquia, en su cantón y en la provincia. Y sobre todo, agradado para el Señor. Pastor, coméntenos ahora sí, ¿qué es lo que va a existir el día domingo? Porque muchas personas estarán preguntando cómo van a celebrar los 45 años de esta congregación. Bueno, muchas gracias, hermana Carmita. Y bueno, el programita es del día domingo. Bueno, la campaña empezamos desde el viernes. Ya viernes empezamos, el sábado tenemos que tener estudio bíblico. Y en la noche igual, programas generales, tanto viernes como sábado. Y el domingo empezamos 10 de la mañana. 10 de la mañana empezamos. o sea, el motivo de es por tres asuntos. Número uno, los 45 años. Vamos a agradecer a Dios. Número dos, nuestras autoridades del Consejo Provincial, Junta Parroquial de Cacha y las autoridades de mi comunidad Amulaca Saloma, ellos han apoyado a realizar un proyecto de arreglo de camino para cuatro comunidades. Comunidad de Machángara, comunidad de Bashuj, San Antonio de Bashuj, y comunidad de Amulaca Saloma y comunidad de San Miguel de Quera. Por esa razón vamos a agradecer también a nuestras autoridades. Y lo tercero es, bueno, en esta ocasión, hace unos 15 días atrás, participé como candidato para teniente político. Entonces, gracias a Dios, el pueblo Cacha, todavía que me quieren seguir confiando en mi persona, pues no tuve que negar y acepté la candidatura y me apoyaron en las elecciones y gané la tenencia política. Estaré recibiendo el cargo desde el mes de enero, como la manda las normativas de nuestro país. Entonces, por esas tres cositas damos por agradecer a Dios. Por supuesto, la palabra de Dios dice que agradezcamos por todo. Así que allí está nuestro pastor también va a agradecer. Primero Dios ha escogido para ser autoridad de su parroquia y después los comuneros, las personas que sufragaron a nuestro pastor. Así que él va a agradecer por todos estos tres puntos. ¿Habrán tal vez autoridades eclesiásticos, civiles invitados para ese día, pastor? Sí, mi hermana Carmita, el programita va a ser lo siguiente. Número uno, el que va a estar animando el programa es nuestro hermano Lorencito Wilcarema, que usted conoce. Cacheño. Él es animador y por lo tanto hemos rogado que dirija ese programa. Y también tenemos una joven licenciada, Luz María, que es la secretaria de la iglesia, entonces ellos van a estar dirigiendo ese programa. Lo siguiente, número uno, vamos a hacer una oración a Dios, luego la palabra de bienvenida, que es una esposita mía que ella es presidenta de la iglesia. Entonces ella va a estar agradeciendo. Y luego tenemos también, en tercer punto, vamos a tener, escuchar el himno nacional del Ecuador, vamos a entonar. Y luego entramos enseguida al mensaje de reflexión, porque vamos a tener muchas autoridades, invitados, entonces vamos a predicar la palabra en todo el medio. Y luego viene minuto de silencio por unos dos hermanos fallecidos, quienes son fundadores, los que donaron el terreno a nuestra iglesita, entonces va a ser ese punto. Y también tenemos acto de acción de gracias por todos esos asuntos. Y luego tenemos reconocimiento a las autoridades, vamos a brindar una comidita o algún presentito que tenemos que dar. Y luego también a los cabildos. Muchas veces, a veces reconocemos solo a las autoridades y vuelta a los cabildos. No, nosotros queremos también homenajear a ellos, reconocer a ellos, todo. Luego viene a las autoridades de Junta Parroquial, también. Y luego estará invitado el teniente político, el Tribunal Electoral de Cacha. Bueno, ellos van a estar invitados. Luego viene la intervención de las autoridades, ellos también tomarán algunas palabras. Luego canta el coro de la iglesia, agradeciendo a Dios, agradeciendo a las autoridades. Y luego un almuerzo comunitario, como llamamos pamba mesa. O sea, eso va a haber y luego con una oración final y vamos a terminar. Y también después del almuerzo tenemos una caminata a un lugar que se llama Cumbicalpa, donde que es aguas vertientes de Fernando Daquilema, donde él nació, él llevó la agüita, donde bañó, donde tomó. A esas agüitas vamos a invitar a todas las autoridades y también a todos los visitantes, a todos. Por favor. Muy bien, con eso estaríamos terminando esa programación, pastor. para enseguida tener la participación de nuestra hermana presidenta de esta congregación. Vamos a culminar este espacio, pastor, con una invitación correspondiente para este evento importante, pastor. Sí, muchas gracias, hermana Carmen, y a todos los televidentes, que queda a todos cordialmente invitados, tanto a las autoridades, a los comuneros de mi comunidad Amula Casaloma y también a los migrantes de varias provincias donde están radicados nuestros hermanos y los que están en fuera de país, pues invitamos que escuchen por medio del canal 38, que estamos pidiendo ese favor que nos ayude con la transmisión, tanto el programa del día domingo 10 de la mañana hasta la 1, y también por la noche, que va a ser de 7 de la noche a 11 de la noche. Entonces, también el día viernes y el sábado y domingo de la noche va a haber concierto también. Algunos coros están invitados, los hermanos Coro Redil, Coro La Voluntad de Dios, nuestro pastor Manuel Zuquilandi también estará cantando. Hay algunos hermanos que hemos solicitado para que nos acompañe en esas noches de alabanza, así que a todo ello invitamos que ustedes, los que están fuera del país o provincia, que escuchen el canal Puruá, canal 38. Dios le bendiga, hermanos, gracias por esta ocasión que he tenido ese placer de participar. Por favor. Muy bien, agradecemos a nuestro hermano pastor Valdés en esta noche. Nos hizo la cordial invitación, así que las personas que no puedan llegar a este evento, ustedes tienen la oportunidad de observar a través de Canal 38 Televisión Purúa estará cubriendo todo lo que suceda allá en esta congregación por los 45 años de aniversario. Después de una pausa comercial, ya regresamos con nuestra hermana presidenta para seguir conversando sobre este evento importante de este fin de semana. Shinami kan, ñami kutin tigramunchik kunan kay tutapika kichwa shimipipish parlarishun kay hatun hatun tantanakuykuna tiyashkamanta. Cacha kitillukupi shinallatak Amulapu Luquis llaktapimi kay hatun hatun tantanakuy paktanka kay shamuk punllakuna. Chaymantami charinchik kunan kay tutapika ñukanchik ñaña Francisca Tazambay, paymi kan presidenta de la Iglesia Achikpacha. Chaymantami kunan kay tutapika convidanchik tukuykuna ñukanchikta rikushpa katipankichik. Kunanka alli shamushka ñaña Francisca, allichu chayamuparkanki ñukanchik kay wasikunaman. Dios lupagui ñaña Carmen, achka hatun kushiki kani chay nombreta uyashpa, ñuka abuelita Carmen karka. Ñuka abuelita ña wañushka kay abrilta kinsa watayamun, pero kan chay shutiwan kaypi kashkanki y kushikuni shuk partepika y siempre kanta cada chishi rikushkani televisionpi. Ñuka nishkani imalayashi, maymuntashi, imata rurashpashi televisionpika rikurin, imalaya nishpa ñuka kusata tapushkani. Chaypika rikurinkachik chaypi trabajashpa, chaypi kashpa nin. Ima hora ñukaka chashna rikuri tukushachu nirkani. Y Yaya Dios, kunan chishi ñuka rikurinapaj Dios kay oportunidadta kushka. Y Dios lupagui ñaña Carmen ñukanchik kay hatun tantanakuyta rurakushkamanta, kay televisionpi ñukanchik rikurinataka ñuka kusapush shuk sobrino apoyakun. Pay kawsan uku orienteta pasashpa Sacha nishka pueblopi kawsan. Chaypi ñuka kusapush sobrinokuna tukuykuna kawsan, tukuy sobrinos, kutin paypa wawkikuna kawsan Lago Agriopi, ñukanpish ñanpaka 10 años chaypi kawsamurkani. Pero ñuka kusatuta paypa ministerioman kay iglesia matrizman kayakpi llukshimurkanchik, ña 35 watata kaypi kawsanchik. Y tayta Amitopa ministerio obrapi ñaja ñuka kusa nikushinaka, ñuka casararkani ishki wata creek, Vida cristianapika ishki wata wawita shina casararkani y chay punllamanta y ñuka pay como jovenmanta ña crik tukushpa cierto pay ñaja nikush shinaka pay punta evangeliota paykunapa sector Poloquesmo chayachirka. Ñuka kayshuk comunamanta karkani, hawa Amula nishka Cochalomamanta karkani, casarashpa paypu comunaman ay paypu sectorman rishpa chaypi kawsani ña pay nishkalaka 45 años matrimonio kawsashkani. Y chay punllamanta pacha ñuka payta apoyamushkani como ña pay kashka karka iglesiapi diácono, iglesiapi diácono ña karka ñukanchikpish pay nishka layaka punta campañata rurarka ñuka hatun cuñado wasi kuchupi carpata watash manar iglesia charkakuna chaypi ñukapish crik tukurkani. Chay carpapi paypa wawki casararka, finadito pastor Manuel Fernández casarachirka, paypa makipi ñuka crik tukurkani. Y chaymanta pacha ishki wata crishkallapi casararkanchik. Casarashpa kaykama Dios lupagui Dios paypa ministeriopi apoyashpa shamushkani. Tukuy laya anki cierto ministeriopi kawsana mana fácil kan, duro kan, sinchi kan, pero chashnapish ñukanchik ministeriopi kay horakuna uchilla wawitukuna charirkanchik, ishki wawitata karay Ministerioota hapishpa charirkanchik. Ñuka punta churisito ministerioota hapinapak 7 añito karka. Y chaymanta luchamushkani ñukapish tayta amito Diospaj sabiduría, Dios yuyayta kushkallamanta, cierto, aycha parte estudiomanta rimakpika ima escuela mana kashkani, ima colegio, nima mana kashkani, pero Yayito Diospaj poderwanka escuelapi, colegiopi, ima universidadpi yachashka shina ñukaman yuyayta Yaya Dios kukpika tukuy pudishkata ayudamukushkani payta ministeriopi, cierto, ima cargokunata hapishka, y achka watakunata iglesiapipish casi 7 añosta diácono karkanchik ministerio hapinapak. Chaymanta shamurka comunaman directivapi churarka, chay washaka federación kachamu kacharka, y chay washakarin ña chaymanta llukshipika washa culta federacionman kacharka, consejo pastoralman kacharka, tukuyta pasamurkanchik. Chay washa ña shamurka Fernando Daquelimapuk directiva tukunamun, 6 añosta servirka, 6 añosta ña chaypi servish purikukpi 7 años washa kutin Daquelimaman kayarka, chusku watata pasashka. Kunan ñuka kusa nirka, ashitata samarisha ña kay watakuna nirka, pero Yaya Diospuk voluntad mana chashnachu karka, ashtawanpish Diospuk voluntadka shuktilami karka. Comunapi kutin directivakuna nirka, ñami entregashkanki Daquelimata, kunanka kantaka minishtikunchikmi nishpaka, tenienteman rina kanki nishpa ña gentewakuna comunapi akllarka y votota kurka, y chaymantakarin ña kacharkakuna kutin Dios lo pague pueblo kacha siempre ñuka kusata confiankuna, kay teniente politicamanpish ganachishkakuna. Tukuypi ñuka kusa servishpa shamukpika ñukapish mana nunca contradiciskani, imapukti mitirinki, imapukti yaykunki, o mana valinkika, o mana valishunka, mana nishkani nunca. Kullki illanka tal vez, mama Francisca. Kullki illakpika, ima nishkanki? Kullki illakpipish ñuka tukuylaya sobresalirishkani. Ñuka llaktapi kawsarkani, ñuka kaypi wawitukunata uchillitamanta yachachishkani. Como ñuka llaktapi wiñak kani, 22 años casarash puebloman llukshirkani. 22 añostaka llaktapi kawsashpa kawsarkani agriculturapi. Chaymanta yachashkamantaka tigramushpaka ñuka wawakunatapish chayllatatik yachachishpa, ari kullkipish hapi tukukmi, mikunapish hapi tukukmi, tukuymi hapi tukuk. Ñuka kusawan kutin vida cristianapi igualaringapukpish institutoman, instituto warmikunapak yachanamun rirkani. Y chaypi cierto ñuka wawakuna achkata sufrirka. Chay historiakunata yuyarishpaka nanay nanay dolor dolor latikma. Ñuka institutopi yachakukpi ñuka kayshuk kipa churishtupi 6 añitolla operarirka, pero chashna kakpipish Ashtawanpish chay institutoman ña yachagrina lunes, lunes kanapu ishki kinsa punllita operado ñuka wawa karka. Y chashnapish mana sakirirkani porque rirkani, rirkani yachanaman. Ñuka ushushi wawitapish chuchukurkari chaytapish shitashpa yachanaman rirkani, mana sakirirkani. Cierto hermana Carmen nishka shinaka tukuymi mana fácil karka. Kullkipish hapi tukuq kanchik, ima granopish hapi tukuq kanchik, institutopi yachakrinapukpish matricularinapukpish mana charik kanchik ni un centavo. Imantik kunanka matricularishpa yachakrisha nishpa tiyakukpi ya Dios bendiciarka shuk hermana ofrendata aparishka karka, chay nirka kaywan matricularigri yachakri mana sakirinachu kanki nishpa ayudarka. Cierto chayka mana facilchu hermana ñaña Carmencita, tukuymi hapi tukurka, kullki illak tukuq kanchik, grano illak tukuq kanchik, ima tukuy illakmi tukushkanchik, pero manatik sakirirkanchik. Ñuka wawakunata uchilltamanta yachachik kani, chagritakuna rurana, uywitas cuidana, wiñachina, vali mana vali uchilltamanta yachachirkani. Chaymantaka ñuka wawakuna achkata apoyarka. Ña ministeriota hapishpaka cierto ñuka iglesia llaktamanta libre llukshishpa rirkakuna Quitoman y chaypi hatun iglesia charinkuna. Chay iglesiatapish cuidana tukurka, rikuna tukurka, cada ishki semana Quitoman rina tukurkanchik. Chay tukuypi ñuka uchilla wawakuna paykunami lucharka, sufrirka, sacrificarkami. Kunan ashtawanpish ña hatun wawakuna tukukpi paykuna ña preparado tukushkapi ashta kunanka paykuna ladopi ña tukun tukushkanchik. Chay horakunapika cierto ñuka wawakuna achkata sufrirkami, mikunitamanta, ima kullkimanta, tukuymanta sufrirkami, pero paykunapish lucharka, porque lucharka uywitakunata cuidashpa, chagritasta rurashpa, mirachishpa, wiñachishpa, paykuna propio cuentamanta paykunapish lucharka, paykunapish wiñarka, yacharka. Kunanka chay sufrimientomanta, chay luchashpa wiñashkamanta kunan paykuna mana fácil ima dolaritota ganashash mana fácil paykunaka desperdicianata munashka, cuidanata munashka, wakichinata munashka, siempre chay sacrificio wiñashkamanta. Ñuka wawakunachu ñukanchik mana ministerio kashpa ima negocio, facilidad mikuna, facilidad kullki, facilidad churanata kushka kakpika, kunan punllakunaka ñuka wawakunaka puede que mana sufrishpa wiñashkashpaka mana yachan karka, cualquier dolaritota hapishpapish fácil maypi gastanmanlla karka, ima fácil tukuchinmanlla karka, ahorranata mana yachankunaman karka. Y chay tukuymanta paykunaka kunanka mana fácil ñukanchik kawsay karkachu, kullki hapina mana facilchu nishpaka siempre ahorranata munankuna, tantanata munankuna. Achka unkuykunapish ñukataka chusku watata hapirka, y chaypi cierto ñuka kusta dimas sufrirkami, debiarkanchikmi, ñaña Carmen nishka layaka tukuytami pasarkanchik, tukuytami aparkanchik, tukuytami lucharkanchik, tukuy, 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 pero gracias a Dios, gracias Señor, ñukata finadito, finadito José Yanacuchamanta Bacán nijkuna sobrenombre. Chaypuk churi kunanka ingeniero kan José Mejía. Chay shuk horas wakarkani, dimas paypi ña wakakukpi nirka, mamita, ¿por qué llora? Nirka, ¿por qué llora? Es que kayma kanchik ministerio mana fácil kashka, kullkipish hapi tukunchik, granopish hapi, unguipish hapin, tukuy hapinka nikpi pay nirka como que un hijo. Pay nirka, mamita, no llore, ama wakaychu. Ñuka papitopish chashnallatik ministeriopika predicanaman punllanta purikpika ñukanchikpish kullki illak, grano illak, tukuymi illak, familiaspish rimanmi. Imatatik wawasmanka sakinka, yana Biblia markashka purikunlla, imatash sakinka nishpami hasta propio familiakuna rimak, ñuka papitotapish llakichik. Pero maski kullki illak tukushkanchik, grano illak tukushkanchik, churana illak tukushkanchik, ñukanchikmanka ñukanchik yayituka mejor herenciatami sakishka, ñukanchikmanka salvaciontapish kushkami, y chay wasaka anki paykuna mana alli mikush, mana alli churashpa, ñukanchik mismollamantik mana alli churachishpa, ni mana alli karashpapish, ñukanchikmanka educaciontami sakishka. Chay educacionmi kunanka ñukanchikka kawsakunchik cada uno, ñuka panipish médica, ñukapish ingeniero, ñuka wawkipish pastor kan, chaymantaka cada cualmi ñukanchikka kunanka kawsanchik. Y ñuka mamitatapish ñuka papito wañukpika cada unomi hatun churimantaka hasta último cada mensualmi kunchik, ña ñuka mamitata mana trabajachinchik. Kanpish shuk punllaka chashnami kanki, kunanllami wakakunki, ama wakaychu, luchilla tayta amito mañashpaka anki mikushpa mana mikush yarik yakuna paskapi mikunkichari, pero wawakunataka vida espiritualpi cuidanki y shinallatik educacionpipish anki mana allita mikush mana alli churashpapish imalaya hora tukushpa anik tukushpa anki horata mañasha mañasha debiyankichari, pero wawakunataka amata sakinki educachinataka nishpa ñukata chashna achkata ayudarka, apoyarka. Ciertomi ñaña Carmencita, ñuka achkata sufri kallarirkani, wakay kallarirkani, churanapish illak tukukunchik, mikunapish ñuka costota nirkani preferible mejor ña ñukaka trabajoman llukshisha, negocioman llukshisha, kay layaka imalata wawasta mantenishun nishpa ña chashna yuyaypish hapirkami. Pero ñuka cosita nirka, no, maski yarikyunka mana wañushunchu, maski chagritakunata kanka ruranata yachashkamantaka ruri, trabaje, imalapish uywitakuna chagritawan defenderi nijika, cierto chashna ñuka defendemurkani, ñuka cosito kaypimi imalayapish ñuka haykalayapish ñuka imalapish tukushpa anque sea libra kachizito, libra wirita apash como quiera defenderirkanchik, ayudarkanchik. Kutin ñuka cositoka maypi cualquier un dolaritota ma paypak wawakuna prendakpi o familias prendakpika chayta ñuka kusa wawakunapa estudiopika invertishka. Ñuka kuti vida, ñuka kawsay, ñuka alimentotaka kuti como quiera ñuka chashna ishki tukushpa luchashpa ñuka wawakunataka avanzachishkani y kunanka Papito Dios mana nini ima hatun tukusha ni nunca mana ni orgullosa tukusha nima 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 Dios bendiciashka Dios karashkitaka Dios lo pague nishpa ñuka wawitukunamanta kunan kaykunaka kutin paysitukuna ña jullituta hapish paykuna ña trabajitupi casa musicalpi paykuna kinsa tiyarishpa trabajakunkuna anki kunanka ña paykuna propio cuenta trabajito siquiera ña mikunita charinkuna. Pero chaykamaka luchashkanchikmi tukuy wawakunawan, tukuy ñuka kinsa wawakunawan luchashkanchik y kunanpish kutin paykuna ña ñukanchikta apoyakun, ayudakun. Chaymanta kunan kay ministeriopika mayman rina kakpipish llukshinchik, rinchik, ima predicagrinchik. Kay último horakunataka tayta amito ña evangeliostapish ashawan ña ganashpa katikushkanchik. Kayna domingollapish ña tikrik tukun, kaynallapish ña kinsa purakrik tukun. Chaypi ñukanchik kunanka ña ashawan dedicarishkanchik ñaña Karencita y kunan kay tantanakuytapish chay tukuy chay munay, tukuy chay ganas, chay voluntad, chay ánimo Diospa obrapi katikushkanchik y chaymanta kay tantanakuytapish rurakunchik. Tukuy kay canalta rikukkunapak ñuka nini invitado kan tukuykuna. Pillata convidanki, mama Francisca? Ñuka kay ratoka invitagrini ña ñaña Carmen tukuy tukuy kay canalta rikukkunata. Y mana tukuykuna tantanakumunkachu, mana tukuykuna shamunkachu, por lo menos paykuna kay canalta rikushpa, Yaya Diosta mañashpa, ayudachun, apoyachun. Chay apoyota ñuka mañani, ñaña Carmen. Y invitashpaka nini, ñuka turikuna shuk kawsan Estadospi, shukka kawsan Colombiapi. Y familiakunaman rikukpika achka ñuka primokuna, sobrinokuna, achkakuna Estadospi kawsan. Shinallatak Españapi, tukuy kay país ladokunaman karin ña tukuypi kawsan, Guayaquil, Cuenca, Cañar, tukuy kay Ambato ladokuna, tukuypi kawsan. Y chaymanta kutin paykunataka invitani ña rirkanchik invitanamu, tukuytami ña avanzarkanchik, hasta Lojami rirkanchik. Ojalá que paykuna tiempitota separashpaka tukuy chay invitadokuna chayamunka kaya viernespo, sábadopo, domingopo. Mana avanzamukkunapish por lo menos kay canalta rikushpa ñukanchikwan kaypi tandado igual pasakushkalami paykunapish sintinga. Y tukuy ñuka kusapak sobrinokuna Orientepi tukuy chaykunapi Venezuelapi sobrina kawsan shuk venezolanota casarashpa. Ojalá ñuka sobrinita payka teleta televisión rikushallapish ñukanchikwan kashkalayami pasankakuna nishpa ñukanchik partemantaka ñaña Carmen kantapish ashtawanpish invitani. Kanpish chaypi kana kanki. Kantaka siempremi cada chishi rikushpa tiyani, rikushpa kawsani. Y chayta ñuka invitani tukuykunata, kay televisionta rikukkunata, tukuy siervokuna, tukuy iglesiapi kajkuna, tukuy comunidad, coltaladokuna, Alusi, Guamuti, ñuka shuk sobrina kari Alusimanta casarashpa chaypi kawsan, ñuka Sandrita Tazambay ñama pay kan. Y shinallatik familiakuna achka casarashka Guamuti ladosmanta, Flores ladosmanta, iglesia miembrokunapish, y tukuy ladomanta tayta amito bendiciakpika casarashpa familiakunapish kawsan, tukuy paykunatapish invitani shamuchun nini tandalla pasankapak, tukuy tukuy Cacha entero, tukuy Flores lado, tukuy Licto lado, y ojalá que pastor Francisquito Marcatuma y paytapish San Francisco Viciopi pay kawsan, siempre paypish como parte pastoral tukuy pastorkuna tantanakuykunapi tupashkanchik, y pastor warmikunapish tukuykuna tupanakushkanchik, tandalla kashkanchik. Puntalla pastor warmi wawakunawan ñuka siempre apanakushkani, paykunapak consejosta hapishkani, paykuna ñukata ayudashka, apoyashka, kashna katinki, kashna kawsanki, kashna ministeriopi ayudanki kusata. Dios lo pagui tukuykunapak ayuda apoyomunta ñukanchik ñanpuman llukshikushkanchik, ñaña Carmen, Dios lo pagui ñukanchikman kay oportunidadta kushkamanta, Yaya Dios hatunta Mama Francisca, bendiciachun. Amaraj richu, amaraj richu, amaraj richu. Shuyay shuk takikunawan, kikin yuyarinkichu Estados Unidos manta killkakunmi hermana Juana Criollo, yuyarinkichu pitik kan pay? Estados manta? Ari. Juana Criollo kashpaka chayka ñuka primo warmimi kan. Shinami kan Estados Unidos manta, felicitaciones ninmi familia Valdés Tazambay. Kunan kay tutapika mama Francisca, bueno, shuktakuna tapuna tiyarkami, ashtawan importantekunata nishkamanta mama Franciscawanka ashawan rigrinchikllami. Kikin yuyarinkichu mama Francisca, kikinka ña kay congregacionpi hermano pastorwan ña trabajay kallarishkamanta ministerio ukupika ña kikinka kashkanki tal vez integrante de coro. Yuyarinkichu pillatak punta coro karkankichik kikinkunapak kay congregación Achikpachapi? Chaypika ñukanchikka coro karkanchik ñuka punta cuñadopak warmi, ñuka kipa cuñadopak warmi ña payka finadita kan. Chay karkanchik ñuka y kutin hermana Ramona Moyo, hermana Rosa Janita, ñuka kusa primo warmi chaypish ña finadita Rosa Orqueza karka, hermana Catalina Janita karka, paypish ña finadita kan, hermana María Auquilla karka, y achka achkami karkanchik, pero algunos ñami samarishka y tukuy chay fundak ñaña corokunaka ña partekunaka samarido, partekunaka ña mana kay llaktapi. Chay coromuntaka kay ratoka ishki kanchik, ishkilla kanchik, kutin resto kipata yaykukuna yaykurka, chaykunapish kutin ña necesariomantaka rirkakuna. Bueno, kunanka ña chusku warmi kawsanchik ñuka iglesiapi. Kutin shinallatik ña shamushpa chay hermanakuna shamushpa kutin ña kashna campañata rurakpika tandanakushpa cantankunalla. Chashna paykuna apoyankuna. Shinami kan mama Francisca Tazambay yuyachishkami ñawpa ñawpa watakuna imashinata Diospuk ministeriopika sumakta trabajashpa katirkakuna kunan punlla mayjankunaka negocio ima empresa ima kashpapish ña tal vez kayandikpaka mana ima kullki tiyashka mana churana tiyashka chashnata yuyashpa kawsankuna kawsanchik. Pero shinapish paykunaka kay ministeriopi yaykushkamantaka maypika kullki tiyan mana tiyan chashnami ñukanchikka sumakta Yaya Diospuk shimita willashpa kawsarkanchik nishpa sumakta yuyachirkami. Kunan kay tutapika mama Francisca domingo punllapaka pikunallatatak convidanki kikin como presidenta kay iglesiapak. Domingo punllapuka convidanchik tukuy iglesiakuna, tukuy autoridadkuna, radio pasakushka tukuy asociacionkuna, Asociación Punin, Flores, Asociación Culta, tukuy chaykunata invitakushkanchik, kutin ñukanchik llaktamantapish tukuy 23 iglesiakuna, comunas, tukuyta invitakushkanchik, predicakpish ñukanchik pastor Alberto Cupa predicakunka domingo punllataka, cantakkunapish tiyanka, tukuytami invitakushkanchik. Cantakkunataka pillatatik convidanki, mayllamantatik convidanki mama Francisca? Cantakkunataka convidanchik ima solistaka Lazo, solista Mariano Quiepo, solista Guamán, solista Pastor Suquilandi, achkakunatami convidakunchik, cartao cartao convidarkanchik, kutin ñukanchik comunamantapish, ñukanchik comuna miembro gentekunatapish tukuykunatami tantachikunchik chay domingopuka. Ojalá que tukuy chaykuna tantanakunka kay Villacupi kawsakkuna, Yaruks ukupi kawsakkuna, Washa Colta ladokuna, Flores ladokuna, Guamuti ladokuna, Alos ladokuna, tukuykunatami ñaña Carmen invitakunchik. Shinami kan mama Francisca, kunanka shuktak shuktak provinciakunamanta mayjankuna manarak kikinkunapak llaktata riksishpaka imashinatak chayana kan kay Riobamba villaman chayamushpaka maytatak rina kan ima antawakunapitak rinkakuna chayta willapanki. Shuktik shuktik llaktakunamanta shamushpaka paykuna chayamuna kan kay condominio. Condominio chayamushpaka chaypika tiyan taxikuna, ima taxitapish hapish rinalla, buskuna, raykacha, tukuy chaykuna tiyan. Chaykunata hapishpa rishpaka Amula Pulukis nikpika iglesia Punguitoman chayachikrinkallami. Kunan carretero ña arreglado ña chayachikrinka parroquia Cacha chay cabeceramanta yaykushpaka iglesia punguman yaykunalla. Shinallatik kutin Guayaquil ladokunamanta shamushpapish Cajapambaman chayamushpaka 2 de agostota hapishpaka paykuna propio carretowan kashpa ima 2 de agostota hapishpapish washa Amula Rayo Loma nishka kay ratoka mushuk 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 carretero ña trabajarishpa katikun y chayta shamushpaka antenata yaykushpaka chay carreteropish hawata shamushpaka iglesia Punguitoman chayachimunkallami. Mana chinkaripuk. Mana chinkaripuk ima hatun carro shamushpa, uchilla carro shamushpa, ima taxi rishpa mana chinkaripuk. Antenata yaykushpaka iglesia punguman, kay Yarukismanta yaykushpash iglesia punguman chayanallami, mayta mana chinkaripuk, 20 minutitollami mana chinkaripukchu ñaña Carmen. Mama Francisca, mayjankunaka ña viernesmantatak chayman rinata yuyakunkakuna, tiyankachu maypi samarinapak, tiyankachu mikunita, imashinatak chaykunata kikinkuna allichirishkankichik? Bueno, chaykunataka ñukanchik cada wata ña allichirituta shuyanchik paykunata chaskinkapak casa pastoralta charinchik. Chaypi charinchik cobijas, chaypi charinchik colchonkuna, chaypi tukuyta charinchik, chaymantaka kutin paykunapaka mikunitapish ña preparado, ña yanushka listo karanapuklla, paykunata chaskinkapak ña ñukanchik chashna preparashpami paykunataka shuyanchik, ashtawanpish shuyanchik paykuna chayachun y shamuchun, chayta ñukanchikka convidanchik ñaña Carmen. Shinami kan kunan kay tutapika sumakta parlanakushkanchik, ñukanchik ñaña Francisca Tazambay, paymi kan presidenta de Iglesia Achik Pacha, Mulapulquis, parroquia Cacha, cantón Riobamba. Shinashpaka tukuykuna convidashkata uyashkankichik, shinallatak uyashkankichikpi sumakta paypak experienciakunata parlashpa rishkami. Kunan kay tutapi ña tukuchishpa katinkapak, imatatak ninkiman ñukanchik tukuy kay televisión Puruata rikukuk ñañakuna, mayjankunaka killa killalla purikunkakuna, coro mana kashpaka killa killalla rikunkakuna, congregacionkunaman imatatak kikin nishpa sakipanki kunan kay tutapi. Pagui ñaña Carmen, ñukaka tukuy iglesia corokuna, shuktik llaktamanta corokunataka animachishpaka nini, ñukanchik Yaya Diosman ña decidirishpaka mayman rishpapish con ánimo, con voluntad, con ganas rishpaka Tayta Amitupi shimi predicajkunatapish tukuringakama uyashpa, yachashpa, cantashpapish tukuringakama, kallarinmunta tukuringakama, cada chishikuna ñanpaka ñukanchik carritota manarik charishpaka, carreterospish mana tiyakpika, ñukanchik Amulapuluquismantaka rik kanchik Yanacochamu, Majipambamu, hawa chay Kishuwarkunamu, Sasapuskunamu, karu karukunamu purik kanchik chakillawan. Wawitukunapish aparido ñukanchik warmikunaka. Coro purik kanchik. Coropi paseoraka ñukanchik kusawakuna wawitusta marcos charikkuna, chayka con ánimo cantashpa, mana ima chay chishillatapish tigrak kanchik, yachana munaywan, cantana munaywan, dimasti ashtawanpish con kushikuy. Ojalá que ama tukurishka kanman campaña nisha, chaypi dormishpa, chaypi yachashpa, chaypi mikushpa, chaypi punllakuna yachikunatapish yachashpa, tukurikpi tigrak kanchik. Kunan ñañakunata animachini, wakinkunaka chayashkawan cantan, tigrashkawan rin. Diospuk shimi mensajetapish ni mana uyashpa rin, mana yachashpa rin. Yaya Dioska shuk oportunidadta kun. Bueno, ña tukuyllatik punllaka ima chaychari ñukanchik hawa campokunapi kawsaj allpitapi, ima chagra, animalitos, ña ima kushash punlla ña kaynanchik trabajashpa. Negociopi kushash ña punlla kaynanchik negociopi. Pero chishi ña campaña tuta ladokunaka rishpaka ashtawanpish utkalla chayashpa tukurikpi tigrashpa chay Yaya Diospa bendición kan ñaña Carmen. Hay veces apurado hawa hawalla Yaya Diostapish alabashpa tigrashpaka de repenteka maypika ima llakipish tukurin. Ñuka shuk experienciata parlashpa risha ña kay ultimota ñaña Carmen. Ñukanchik nuncapish mana chashna mashti washa mashtipi Valvanida chanikpi campaña tiyarka, chaymantaka ima nishpa no sé, nunca mana chashna purik. Ñukanchik kayshuk ñañakunawan rishpaka ña hakuchi nikpichu imachari ñukanchik shuk carro charirkanchik. Chaymantaka ña illarka tukuchinari, tukuchinari illarka ña, ñami tukuy predicación tukuytapish uyarkanchik, ña yacharkanchik. Hakuchi ninakushpa rishpaka, ari hakuchi ninakushpa rinchik, y ñuka carritoka chay Valvanida Janioripika alli rikushka hawa nini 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 urimu ni wichimu carroka mana kuyurirka. Kayshukuna como rinanayachikurkachu, no sé, paykunapish Cajapambakama tankashpa rishunchik nishpaka tuta tayta Amitopa voluntadka, tutami dimasti rondorka. Rondorka y dimas tamyarka, chashna rondopi dimas carrotaka tankashka Cajapambaman chayachirkanchik. Y chaypika carroka ni maymunta ña kayshukkunataka nirkanchik, kaytik tamyapika ima dorminkichik, mas carrota fletash hapirichik, ñukanchik kaypi sakirishun nishpa nirkanchik. Paykunapish kutin mana, mana rishunchu, kankunata compañanami kanchik nijikshi nishpaka sakirichik nirkanchik. Chaymanta kutin yuyarirkanchik, yuyarirkanchik, ñuka papito yuyarirka, ari ima ñukanchik kunanka imami tukushamunchik, fallanchik. Diostapish mana mañashpa llukshimunchik, ni manarik tukurikpi shamunchik. Ni wasiman chay. Y wasimanpish mana chayashun. Kunanka tukuykunallati arrepentirishunchik, kunanka tukuykunallati Diosta mañashunchik nishpa tukuykuna arrepentirishpa Diosta mañarkanchik. Chaymanta ñuka kusaka shuk hapichishpa rikusha nijika carroka de una prenderirka. Chaypi experienciata hapirkanchik, nuncapish mana chashna tukuk. Kunanmantaka nunca más mana chayta ruranachu kanchik, nunca más mana chashnarkanchikchu nishpa chay experienciata ashawan hapirkanchik. Si es que ñukanchik Diospaj shimi ninman clarito nin, imatapish ari nishpaka tukuringakama ari nishpaka cumplinami kankichik. Manapish pudina kashpaka ama ninkichik nin Tayta Amitopish shimi. Chay ñukanchik shuk experienciata hapirkanchik, aparkanchik. Chaymanta nunca más, maski ima tamyakuchun, rundukuchunpish, imanakuchunpish, tukurikpi Yayito Diostaka agradecishpa tukuykuna llukshishpa rina kanchik. Kutin wakinpika manari experienciata charishaka shuk yanka humanopukta imata ruranaman rishka layalla hawa hawa chayashkawan cantashkawan tigrashpa wakinkunaka rin. Chay mana alli ñukaka animachini coro ñañakunata shuk tiempitota separashpaka coro caballerokuna, ñañakuna, solistakuna, pi kashpapish Yaya Diospa obraman, Yaya Diospa bodaman rishpaka tukurikpi tukuringakama Diosta Diosolo pagui nishpa llukshishpa rina kanchik. Ñaña Carmen nishka shinaka maski ña karumanta kashpakari chaypipish dorminita tiyanmi, mikunita tiyanmi, tukuymi tiyan. Chayta invitani ñaña Carmen Diosolo pagui karu llaktamanta shamukkuna, kuchulla llaktamanta rinapak shuyakukkuna, Yayito Diosman minkarishpa ñanpa mundopipish santokunamanka devotarishpa rishpaka paykuna rik semanapuk, semana juntapi tigrakkuna. Y ñukanchikka kunan cristianokunakari shuk chishipuklla hawa uku purinaka mana Yaya Diospa bendición nishpa ñukanchikka chay experienciata charishkamanta invitani tukuy turi ñañakuna, miembrokuna, pushakkuna, caballerokuna, corokuna, may campañaman rishpapish Yayito Diostaka kallarinmanta tukuringakama alabanaman, honranaman, yachanaman purina kashkanchik ñaña Carmen. Shinami kankunan kay tutapika sumakta parlanakushkanchik ñukanchik ñaña Francisca Tazambay, paymi kan presidenta de Iglesia Achik Pacha Amula Puluquis, parroquia Cachamanta, shinallatak ñukanchik pastor Pedro Valdés paywanpish parlanakushkanchikmi. Kikinkuna convidashka kankichik 19, 20, 21 de agosto kay fin de semanapi hatun hatun tantanakuy tiyankami, kikinkuna ña uyarkankichikmi. Mana paktakunaka Canal 38 Televisión Puruata rikupankichik, convidanchikmi kunan kay chishipika kikinkuna sumakta ñukanchikwan tantalla kashkamanta. Y a Dios bendiciachun kayakamaychik. Dios solo pagui ñaña Carmen. Inicio de espacio publicitario. 45 años de aniversario. Gran encuentro de acción de gracia por grandes bendiciones recibidas de parte del Señor. Iglesia Evangélica Achipacha, Amolaca, Saloma, Puluquís, Cacha, Riobamba, Ecuador. Fecha 19, 20, 21 de agosto, kay 2022 watata. Diospaj shimita yachana tiyanka, batalla bíblica, concurso de versículos, concierto Yaya Diosta hatunyachishpa kantakunaka, solista Visión, solista Suquilande, Redil, Achipacha, Voluntad de Dios. Diospaj shimita yachachikunaka, Pastor Pedro Valdés, Alberto Copa, Vicente Yomeseba, Consejo Pastoral de Cacha. Chay punllakuna shuyakupashunmi. Tayta Dios bendiciado.